BJP bai thangnai, kwbagwi motom solainai. Ang ma ani nogo thangwi mai chalainai ang bai. Nono kha o Joto Kubra, Nondo Kumar, Rambabu borok hwnwi norokno gurinai. BJP ta thani hwnai. Borok khe BJP bai thangwi kwbagwi motom solaiwi, chwng bai thangwi motom solaiwi, adai khai tongo borok khe borok. Norok hai kwrwi tongna, bigra tongna naio. Ma bujinai chwng. Election phaikha. Borokni bwkhano kuno dino akomnani maya. Election phuru norok vote norok rinai. Somoi phuru norok sikka marinai. Norokno hwnkha BJP ta khaidi hino. Borok hwnkha BJP bai alliance khai kwtharwi motom sui tonglaio. Borokno sadi yakhe norok. Chwngno jemon BJP ta khaidi hino. Norok BJP ni nokhor phaidi hwnwi sadi. Phaidi norok. BJP jodi no mwswk kisa hamya wngkha khai, BJP jodi no mwswk corruption wngkha khai, BJP jodi no norokno kuno naiya wngkha khai, no BJP ni norok tang tongsa. Tangwi tong. Swngdi norok. Chwng BJP sadharon borok, chwng sadharon gramni borok BJP khaina khai, chwngno khe mana. Ang norok khe BJP ni neta rok bai thangwi motom sui tongo, swngdi norokno. Sikka marinai khaijak takhuk tei bukhuk song. Ekta chini borok rokni bagwi kuno khai maya, 5 bosor wngkha. 5 bosor wngkha chini borok rok bagwi kuno khai maya. Na ekta twi ri mankha, lama ri mankha, na kuno khai mankha. Bura bata ri mankha, bwrwichwk bata ri mankha, na BPL kaisa ri mankha, na ni bwsano chakri kaisa ri mankha, kuno ri maya. Tabuk hwnwi sasaka, chini borok mukhyamantri wngkha se chwng joto kisu khainai phu. Chini borok jani buro jani mukhyamantri wngno, tei buro jani nang khai manno. Takhe sasaya diba, takhe para para berwi sakane. Chini borok jephuru chwng mukhyamantri wngnai, aphuru norokni bagwi khainai. Chwng khai jotoni bagwi khaio. Chini sorkarno sabka sath sabka bikas. Chini o jaga thuruksa tongnai, wansa tongnai, mugli tongnai, jotono tongnai. Chwng development khainai, chini borok rokni kam khainai. Ang tabuk norokni jaga phainai. Sob somoi phainai, norok sob somoi ang bai malai phaidi. Haphung thaisa parong khe se Maharani pur bai nokni nok bisi chaiya. Nondo Kumar bai nokni nok bisi chaiya, chwng adha ghonta se nango oro sogwi tongo. Ang bai malai phaidi. Je chini borok rokni bai, chini borok rokni bagwi development khaina nangmani, lama khaina nangnai, twini bagwi bebosta khaina nangnai, kheto twini bebosta khaina nangnai, rojgarni bebosta khaina nangnai, bwsa bwtwini bagwi chakri khaina nangnai, tei koi kok sao nangno jara three Eklavya from rele 13 tarikh birudde kok sao. Khwna kha norok, tamo kone kok sabaino. Bo nijini sao. O raja chini bagwi kuno khai malangliya. Chini Tiprasa dophani bagwi, chini borokni bagwi. Video tong sin thani, recording tong nong thani bo. Jara Android mobile lanai nong thani joto thani tongna. Kotong, komol koli samani. O raja, chini bagwi kuno khai malangliya hwnmani. Tong nong le na? Belai no chwng Tiprasa rok Ishwarni obisap chajak. Ang Ishwarni obisap chajak hwnkhe chwng ma ma jaga tongya. Chwng asol jaga siniya. Chwng lama kaham twi himma khe easy khe himmano. Chini borok rok hwnkhe bolong mangni bukhuk musigo. Lama kaham twi je borok thanai, bo doti thangwi sogwi mannai. Bolong usui usui bo thangya khai doti sogwi maya. BJP sorkar tong tongo. Chini sorkar, Modi jini sorkar, Professor Doctor Manik Saha jini netritwe je sorkar, chini borokni je sorkar, chwng chini borok bai kam khaina bai phaio. Norok uansugwi naidi khajani takhuk tei bukhuk song. 5 bosor swkang tamoni phaikhe borok puila hwnkhe jati, ulo party. Ulo wngkha ulo party, puila jati, ulo party wngkha. Thansa wngkha, Tiprasa sosol wngkha, tida wngkha, chwng Tiprasa, Tiprasa hi wngkha. O party tongo koita dol, koita jati tong saidi norok. Norok jotono media nugwi tongo. Tabuk Tipra Motha o sudu Tiprasa sosol simi da? Tiprasa sosol simi da? Ha? Amo ba kai norokno simi thokokma pore. 5 bosor thokokma pore. O Tiprasa, o Tiprasa, o jati, o jati, o Tiprasa hwnwi mokol ling lalai kapmani pore chwng vote rwlaikha. Dekhna bole, phaidi chwng waisa Tiprasa sosol vote rwlai nai khai tongmani hwnwi. Ha? Tamo khai o khochai kolok kolok. Tupi thubui khochai kolok kolok. Bo se ani Tiprasa no mar song tongnai. Bo se Tiprasa ko. Moi ko. Rosin Mia bo Tiprasa diba? Ha? Tiprasa no bo. Rosin Mia mane Rosin Mia bo thungsa. Ani district ni president Rosin Mia. Tamo khe musu se khochai kolok kolok thungsa. Mugli. Wansa. Joto jati si take Tiprasa wng thangbai kha. Chwngno tei thokno jaga maliya da. Nwng tang thokno jak se tabo. Chini durbhagyo. Ancholik party gohon jormo wngmani pore tabukno ancholik party baio. Age ancholik party o Tiprasa khe Tiprasa sosol. TUJS ekdom 100% TUJS Tiprasa sosol. INPT Tiprasa sosol. Tei kebo kwrwi, wansa kwrwi, thursa kwrwi, kebo Mugle kwrwi, kebo kwrwi. IPFT pura Tiprasa sosol. Ujo kono Mugli kwrwi, thuruk kwrwi, wansa kwrwi. Chwngno hwnkhe tamo hwnkhe puila jati ulo party Tiprasa, Tiprasa hwnwi taka chwngno thokokma pore tabuk hwnkhe thansa se kwrwi kha, Motha se kwrwi kha, tabuk khe Motha, Motha kwrwini se taka One North East sing thang saka. Saimano khe bono One North East mane jara sikla rok, jara sikkito rok no saimano. Bura rok se mobile kwrwi phano, ha? Taka One North East sing thang kha. Motha kwrwi kha. Ta thokok jaba se jabani bagwi no.